Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaq ilaat takutilerpavut, isiginnaarluarisi. Tasiilami ilaqutariinnut sullissivimmi meeqqanik sullissisut ulapingaatsiarput angummassinnaanatillu. Nakkutilliinermi nalunaarusiaq una ukioq februarimi marsimilu suliarineqartoq taama inerniliivoq. Meeqqammi tuusitit missaanniittut affaat kommunip ilaqutariinnut sullissivianut arlaatigut suliassaqarfigineqarput. Tasiilami ilaqutariinnut sullissivimmi sulisut pingasuusut suliat 520 suliassaraat. Imaappoq sulisup ataatsip suliat 173 suliassarai. Sulisup ataatsip taama amerlatigisunik suliaqarnera naammaginanngilluinnarpoq, nalunaarusiortoq taama inerniliivoq. Sulisut taama ikitsigisut taama suliassanik annertutigisunik aammalu ilungersunaqisunik suliakkersorsussagaanni taava aamma ilisimasariaqarpoq. Taava aamma naammassiniarnissaa inaavillugillu inatsillu malillugu eqqortumik suliarineqarnissaa ajornakusoortorujussuussasoq. Tamannalu aamma kinguneqaqqittussaavoq suliassat suliarineqanngitsoortut suliarineqartussaagaluillu amerliartuinnalernerat. Taamaammat tassa taanna tikkuakkatta pingaarnerit aamma ilagivaat qanoq iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Tassa naammaginanngilluinnarpoq. Tassa naammaginanngilluinnarpoq. Tassami inatsit malillugit meeqqat pingaartumik inuusuttuaqqallu illersorneqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqarput. Tamannalu tassa kommunit sallersaallutik aamma isumagisassarivaat. Inunnik isumaginninnermi siunnersorti taama amerlatigisunik suliassaqartarnerat suliaqartunut suliassanullumi sakkortuumik kinguneqartarpoq. Pisullu taamaattut aqqusaarneqaqqissanngippata inunnik isumaginninnermi siunnersorti suliaat aalajangersimasunik amerlassusilerlugit killilerneqartariaqarput, siunnersortip siulittaasua taama oqarpoq. Suliassat meeqqanut tunngassuteqartut 173 sulisup ataatsip Qamani Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi suliassarai. Tassami amerlasoorujorujussuupput suliassat taakkua. Aap, tassa suliat paasissutissartai. Inunnilli isumaginninnermi siunnersortit ningiuata ajornartorsiut tamanna takornartarinngilaa. Eqqortumik suliaasimavoq. Peqatigiiffitsinni ilisimaaqqissaarparput, sinerissami tamani kommunerujussuarni taakkunani sisamani illoqarfittaani aammalu nunaqarfittaani suliaqartut amerlavallaarujorujussuartunik tigummiaqartut. Saastalilersornikuuagut. Isumaginninnermilu siunnersortit. Taava. Taama amerlatigisunik suliaqartut sakkortuumik eqqorneqartarput. Amigaateqarlutik. Tassa uippakajaarneq, stressilersinnaaneq, taanna kingunerisinnaasorujussuuvoq. Taamaalillunilu suliassanik iperaanissaq, allamik atorfissarsiornissaq toqqarneqartarpoq. Taamaattumik sullissisup ataatsip 173-inik suliassaqarani sulisup ataatsip suliassanik qanoq amerlatigisunik suliaqarnissaanik politikkikkut malittarisassatigullu killiliisoqartariaqartoq. Ila. Peqatigiiffimmiit aqqutissaasorineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup eqqarsaatigalugu isumaqarpunga naleqqulluinnartut 25, 35 tungaanut saassussinerit ataatsip tigummippagit. Taava itisilerlugit meeqqanut ataasiakkaanut sullissinermini pitsaasumik sullissisinnaalissaaq. Kisianni taava imaappoq Tasiilami suliartortariaqarput inuit qasserpassuit, taamani killiliisoqassappat. Tassami. Ja. Piviusorsiorpa? Suliat taama amerlatigippata piviusorsiorpoq. Aamma eqqarsaatigissavara siunissaq ungasinnerusoq nunatsinni, taakkua nunatsinni napatitsisussaapput. Sulisinnaasutut piukkunnarsarneqassaguni taava maannagaaq ajoquserpallaannginnerini iliuuseqarfigineqartariaqarput meeqqat. Tamanna pillugu isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kiisalu Kommuneqarfik Sermersooqmi borgmesteri Asii Chemnitz Narup qanoq iliorniarnersut apersorpavut. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen. Tamassi tamassa. Qujanaq. Siullermik illit Asii, inunnik isumaginnittut killilimmik amerlassuseqarlutik suliaqartarnissaat aatsaannguaq takusatta oqaatigivaa. Suu. Tamanna qanoq piviusorsiortigiva? Ugguunakkut tapersersorusuppakka ullumikkut pissutsit atuuttut oqimaappallaarujussuaqaat sulisorisatsinnut. Aamma pitsanngorsaaqataanissamut piumassuseqarpugut. Soqutiginartoq unaavoq, Tasiilap illoqarfiani pitsanngorsaanissamut suliniuteqarnikuuvugut atorfiit amerlillugit, taava atorfiit taakkua inuttalerniarneri ilungersunartorujussuuvoq. Kisianni uniffiginagu taanna aqqut suli pitsaanerulernissaanut peqataarusoqaagut. Aamma kattuffiit qaaqquniarpagut, kattuffiit peqatigalugit. Taava una piviusorsiorpa? Taanna ajornartorsiut aaqqittarput. Piviusorsiorpa? Piviusorsiortoq unaavoq, nalilersueqqissaalerpugut uagut nalunaarusiaq tunngavigalugu sulisorisatta nammatassaat aamma qummut killilerneqarnissaanut suleqataarusuppugut. Ja. Martha Lund Olsen, aamma uani oqaatigivaa tassa killilimmik sulisariaqartut. Inatsisaanngilaq taanna, inatsisinngorsinnaava? Tassa Naalakkersuisoqarfimmi massakkut nalunaarusiorpoq ukiaru Inatsisartut oqaluuserisassaannut tunngatillugu. Tassa saqqummiuttussavarput taavalu ukiaru Inatsisartuni tamanna eqqartorneqartussaavoq. Ja. Inunnik isumaginninnermi suliallit ilungersorput. Suliassanik ulikkaavipput. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa, sulisut amerlaneqassappat imaluunniit suliassat ikilisinneqassappat, Asi? Suleriaatsit qiviartariaqarpagut, ullutsinni naleqqussartariaqarpagut, ajornartorsiut ilaqutariinniittut oqimaassusaannut naapertuuttumik nukissanik tunniussisariaqarpugut kommunitsinninngaanniit, sulisut amerlineqarsinnaapput aamma suleriaatsit allanngortinneqarsinnaapput. Periarfissat tamakkiisut qiviartariaqarpagut nutarterisariaqarluta aamma takusinnaavarput. Asi, oqaasia illit qanoq isumaqarfigaat? Tassami isumaginninnerup iluani aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut massakkut aamma piffimmi kingullermi takussagut aamma kommunini allani pisariaqarput. Aamma pinaveersaartitsineq pitsaanerusoq pissagutsigu aamma socialrådgiveri aamma amerlanerusariaqarpoq siusinaartumik iliuuseqartussat. Aamma tamakkua pillugit tassa ukioq kommunalbestyrelsimi ilaasortat angalaqatigigatsigit tamakku aamma ilisimalikkat ilagivaat aamma saqqummiuffigineqarput tamakku pillugit sulisut amerlaneritigut piffissaqarluarluni iliuuseqaraanni kingunissaa pitsaanerujussuusartoq. Illit naalakkersuisutut kommunimut piffissanngorpat taava akuliunnissannut ukua suliassat ilaa amerlasoorujussuupput. Ataat immaqa naluarput kivissinnaaneraat akuliuttariaqarpit? Tassa siullermik oqaatigissavara massakkut Kommuneqarfik Sermersuup taanna nalunaarusiaq tiguaat. Taava massakkut utaqqimaassavarput nalilersuinerput. Taava ungasinngitsumik naatsorsuutigaara suleqatigiilluta aaqqiniarluta aallartissasugut. Soorunami tamatta pissutsit taamaatillugit akuersaanngilarput aamma iliuuseqartariaqarluta ikioqatigiilluta, neriuppunga ikioqatigiilluta pitsaatungaanut aallartitsisinnaassalluta. Suleqatigiinnissamut piareersimavit? Suu, oqaatigissavara naalakkersuisorlu ima qaammat ataaseq qaangiuppoq marluullugu nukkaffissoqatigiippugut nalunaarusiap saqqummeraluttuartup imarisaatigut aamma oqaluuseralugu aallartereeratta, taamaattumik illuatungeriilluta piumassuseqarluartugut malugivara aamma. Martha, qujanaq, isumaqataavunga ikioqatigiinnitsigut taamaallaat una suliassaq pingaarutilik kivinneqarsinnaavoq. Aamma atorfilittatigoortumik naalakkersuisoqarfinni pingasuni uagut aamma atorfilittagut suleqatigiillutik oqaloqatigiillutik aallartereerput, taamaammat isumalluarpunga uagut aamma taamatoqqissaaq piumassuseqarluta anersaaqarluta suliaq una passutissavarput aamma nassuerutigivarput uagut akisussaanerpaarpaajugatta kommuneqarfittut, taanna soorunami pissutsit taamaannerat akuerivagut aamma pisariaqalissappat soorunami ikiorneqaqqulluta saaffiginneqqikkumaarpugut, kisianni ilusilersuinissaq siunissami suleriaaseq eqqarsaatigalugu taanna suleqatigiissutigissavarput aqaguagunnguaq. Ja. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq illillu. Massakkut allarluinnarmut saassaagut. Nalunaarasuartaateqarneq namminersortunngorsarneqarsinnaajunnaarallarlugu Inatsisartuni amerlanerussuteqartuniit aalajangiunneqarpoq. Makkununnga attaviit, tassa oqarasuaatit angallattakkanut, telefoniinnarnullu attaviit, Tele-Postimit, kisermaasilluni ingerlanneqaannassapput. Qularneq maannakkut peerpoq, Tele eqqissilluni, politikkikkullu aamma sunnerneqarsinnaalluni inissimajuartissanngorpoq. Unammilleqatigiinnermik suliaqarnerup unitsinnerannik massakkut aalajangerneq isumaqataaffiginngilarput ajuusaarnartuusoq pissutigalugu paasissutissat tamakkiisut piginatsigit una suliaq naammassineqarpoq. Namminersortunngorsaasoqassagaluarpat ernumassutigineqarpoq isorliunerusuni najugaqartut oqarasuaatinik atuinerminni akiliisalernerulernissaat. Tassa uani ernumassutigineqarsinnaavoq taamatut kiffartuussinerit ilaasa unammilleqatigiiffiunerusumik inoqarfinni annerusunik pilissagaluarpat taava pinngitsoornani soorunami aningaasat nunatta sinnerani tuttussat aamma annikinnerulersinnaanera tassani ilaatigut aarleqqutigineqarmat tupinnanngitsumik. Naalakkersuisut allatut isumaqaraluartut Atassummiit allatut isumaqarfigineqarpoq. Kiap aningaasat siunerai apeqqutaassanngilaq, kisianni innuttaasumut akit appasinnerusut angusinnaagutsigit taanna anguniagaasariaqarpoq. Qiviarpallaarparput kikkunuku aningaasarsiortut, naamik kikkut kiffartuunneqarsinnaappat akikinnerpaamik, inuiaqatigiinni akikinnerpaamik aqqutit akikinnerusut atorsinnaavagut. Tassalu namminersortunngorsaaneq aammalu unammilleqatigiinnermik ingerlatsisinnaanermik atuutsitsilerneq. Inuit Ataqatigiit isumaqarput maanna aalajangertoqarneratigut piorsaanerit ingerlanneqarsinnaalersut. Siunissami neriulluta ineriartortitsineq nunatta siammasissumik inuuffigineqarsinnaaneranik, inuuffigineqarnera aallaavigalugu Tele iluani ineriartortitsinissaq tassa pisinnaammat. Atassut Demokraatillu kisiartaallutik isumaqarput nalunaarasuartaateqarnermi oqarasuaatinut attaviit namminersortunngorsarneqassasut. Akikinnerusumik sianersinnaalernissat oqarasuarnermik ingerlatseqatigiiffimmiit mobiilimi sulissutigineqaraluarpoq. Tamannali piviusunngorsinnaanera tallimanngormat unitsikkallarneqarpoq. Oqarasuaatinummi attaviit Tele-Postimiit kisermaasilluni ingerlatiinnassagaat Inatsisartuni tallimanngormat aalajangiunneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffimmik mobiilimik pilersitsisut Tele-Post unammillerusukkaluarpaat. Altså, vi går jo efter at komme ud med noget, der er 30 Telegrafimit 20-30 procentinik akikinnerusumik neqerooruteqarsinnaanissarput siunnerfigivarput. Atuisullumi akikinnerusumik sianersinnaalernissaq aamma ujartorpaat. Iluassagaluaqaaq. Sooruna? Pisiassakkisunermik Kalaallit Nunaanni. Jeg tror, det vil være godt. Pitsaalluinnassagaluaqaaq. Altså, jo billigere, måske, så kan det være, at der er flere, der også amerlanerusut immaqa piumanerulissagaluarpaat. Oqarasuaatit angallattakkanut telefoninullu attaviit Tele-Postimit kisermaassilluni ingerlanneqarunnaarpata isorliunerusuni najugaqartunut sianerniarneq akitsussasoq Inatsisartut ilaannit ernumassutigineqarpoq. Tamatumunngalu Palle Christiansen ima akivoq. Vores forretningskoncept, det er bestemt solidarisk, fordi vi vil gerne levere Niuerniarnitsinni Kalaallit Nunaanni inoqarfinnut tamanut akikinnermik oqarasuaatinik angallattakkanut attaveqartitsiniarnissatsinni neqerooruteqassaagut. Nuummi inoqarfiulluartunilu kisiisa neqeroorfiginiarlugit saqqummernavianngilagut. Tele-Postimiillu akikinnermik neqerooruteqarsinnaanissaq ima nassuiaateqartippaa. Jamen, det kan vi, fordi at Mobilis interne driftsomkostninger, de bliver meget, meget billigere end Teles. Mobiilip ingerlatsinerminut aningaasartuutai Telemiit annikinnerujussuussapput. Teletut kantineqartitsinissamut sulisut inaannut allarpassuarnullu akilisariaqanngilagut. Og nogle omkostninger, vi ikke har. Mobiilimilli kisermaassinissaq attatiinnarneqaleraluartoq nakkaannarnianngillat. Vi skal jo så bruge tid nu på at gøre os umage med at forklare. Piffissaq massakkut atussavarput politikerinut innuttaasunullumi nassuiaatigalugu suna nioqqutissaq neqeroorutigisinnaassaneripput. Nioqqutissarlu tunniussinnaanngikkutsigu inuiaqatigiinnut kingunissai suunersut. Oqarasuaatinullumi angallattakkat telefonillu attaviit Tele-Postimiit kisermaassilluni ingerlanneqaannassasut Inatsisartut tallimanngormat ersaralluinnartumik aalajangernerat Tele-Postip pisortaaniit nuannaarutigineqarpoq. Mobilinimmi atuisut Tele-Postip aningaasanik isertitsiffiginerpaasarpai. Nunatsinni oqarasuaatini angallattakkani atuisut soorlu Tusassaqartut aamma qaammatikkaartumik, tassa GSM-inut atuisut 2015-imi katillugit 56.135-upput. Telefonimullu attavillit 11.307-iullutik. Tele-Post siorna ukiumoortumik naatsorsuutaani angusat akileraaruteqareernermi 50,7 millioner koruuniupput. Taakkunanngalu tassa amerlanerpaartaat mobiililinniit isertitsiffiupput. Oqarasuaatinnik angallattakkanut atuinermut akikitinneqartut ukioq manna apparneqassasut Tele-Postip pisortaata neriorsuutigaa. Inatsisartullu aalajangernerat ingerlatseqatigiiffiup pilersaarutaanut sunniuteqassanngitsut imaluunniit sunniuteqanngitsut oqaatigaa. Inatsisartut isummernerat nuannaarutigivaa. Jeg er meget glad for, at vi har fået en afklaring. Erseqqissumik nalunaartoqarmat nuannaarutigeqaara. Taamaattorli nunatsinni nalunaarasuartaateqarnermik ammanerulersitsiniarnermik Inatsisartut unitsitsinerat Tele-Postip pilersaarutaanik allannguinngitsut pisortap oqaatigaa. Oqarasuaatinilli angallattakkanik atuineq akikinnerulerumaartoq neriorsuivoq. Det har vi som et ambition, at Ukioq manna piviusunngortinnissaa anguniarparput. Vi har som et mål, Tassa piffissap sivikitsup ingerlanerani akit appartinnissaat anguniagaraarput. Unammillertoqartuuppat akikitinneqarsimasussaagaluit neqeroorutiginiarlugit. Oqarasuaatinut angallattakkanut atuinermut akikitinneqartut qanoq annertutigisumik appartinneqassanersut sorpiaallu pisortap kisitsisinngorlugu oqaatigisinnaanngikkallarpaa kisiannili. Ilimagaara atuisut ilaasa akit 20-30 procentinik akikillisut malugisinnaassagaat. 20-30 procent. Allalli annikinnerusumik. Massakkut atuisuuffiit apeqqutaapput. Unammilleqatigiinnerup ammaanneqannginnera Tele-Postimut pisussaaffiliisoq pisortaq isumaqarpoq. Men det forpligter også. Pitsaasumik sulinissatsinnut pisussaaffiliivoq. Suliassallu suliarisassat pisariaqarluinnartut suliarinissaannut pisussaaffiliivoq. Soorlu unammilleqatigiittoqarnerulernissaannik aalajangiisoqarsimasuuppat suliassaagaluit suliarissavagut. Massakkullu takornarianut saassaagut. Takornariat nunatsinnut tikittartut 2030 tungaanut amerlisarniarneqarnissaat Naalakkersuisut anguniagassamittut siunniuppaat. Takornariat nunatsinnut tikittartut ukiumut 60.000-iupput, Naalakkersuisulli napatitsinissamut siuariartortitsinissamullu pilersaarutaat malillugu suli amerlanerulertariaqarput. Takornariammi amerlippata nunatta karsianut aningaasat isertinneqartut maanna ukiumut 8 millioner koruuniusut amerlisinnaapput. Taamatullu 2030-mi takornariaqarnermit aningaasat isertinneqartussat 107 millioner koruuninut naatsorsuunneqarlutik. Nunatsinnili takornariat tikittartut amerlisinneqassappata suliassarpassuaqartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq isumaqarpoq. Takornariaqarnerummi aningaasatigut tapertaanera maanna annertugisassaanngilaq. Takornariaqarneq aningaasarsiutitut tapertaavallaarsimanngilaq. Den sådan lidt overordnede konklusion på det, det er, Ataatsimut isigalugu nalilerneqartariaqarpoq ukiuni kingullerni arlalinni susoqarsimanngitsoq. Pilersaarutit assigiinngitsuusarput allannguinissamullu iluatsitsiffiunatik. Ukiullu ilaanni allaat kinguariaateqartarsimalluni. Takornariaqarneq pillugu periusissiaq nutaaq naapertorlugu takornariat aningaasarsiutaanerat 2003-miit 2013-imut nikeriarsimanngilaq. Takornariallu 60.000-it missaat ukiuni kingullerni nunatsinnut tikittarput. Sådan et skøn, det er, at der er en omsætning. Eqqoriarsinnaavarput ukiumut 350 millioner koruuninik kaaviiaartitsisoq. Inuillu 400 missaat suliffissaqartinneqartut. Sådan 400 personer. Savalimmiuni Vakaarip mittarfissua 2011-imi tallineqarmalli takornariat amerlanerusut Savalimmiunukartalersimapput. Takornarialli mittarfiit takinerusut saniatigut allarpassuarnik aamma piumasaqartarput. Altså en forlænget bane i sig selv er ikke nok til, at, Mittarfiup tallineqarnera takornarianut naammanngilaq. Takornariarneqarsinnaasulli soqutiginartut tikikkuminartullu pingaarnerpaapput. For de potentielle turister. Takornariaqarnerulli nunatsinni inuussutissarsiutitut pingaarnertut inissinnissaa piviusorsiunngilaq. Taamaattoq suli aningaasarsiutigineqarnerusinnaavoq. Og det er heller ikke efter Inuussutissarsiutitut pingaarnertut inississinnaanngilaq. Aamma taamatut inissinneqartussatut pilersaaruteqanngilaq. Aningaasarsiornikkulli pilersueqataanerulernissaa anguneqarsinnaavoq. Tamannalu anguniarneqarpoq. Takornariaqarnerli siuarsarneqassappat takornariat nunatsinni ornittagassaat takusarsinnaasaallu amerlanerulaattariaqarput. Maannali takornariat nunatsinni takorusuttagaat arferit pallikkuminaassereersimapput. Ukununnga arferit pingaaruteqarluinnarput. Hvaler betyder en del for vores forretning. Arferit sulinitsinni pingaaruteqarluinnarput soorunami. Tikeraartuummi tikikkaangamik arfernik takunissartik naatsorsuutigisarpaat. Taakkuinnaanngillalli. Nunatsinnummi takornariartunut arferit pingaartumillu qipoqqaat pingaaruteqarluinnarput. Taakku arferit takussaanerit soorunami aamma periarfissiipput, imaat produktinik ilanngutitinnissaa, misigisaqartitsinissamut ilanngutitinnissaa. Ukiunili kingullerni assersuutigalugu Nuup Kangerluani arferit piniagaalernerini takornarianit nuannarineqarluartut takussaajunnaarsimapput. Tamannalu takornarialerisunut ilungersunarpoq. Effekten af hvalfangst. Arfanniartarnerup qanoq ingerlanneqarnera pitsaanerpaarsuunngilaq. Arferimmi qanittuaniittut eqqaatungitsinnitut sunnerneqarput. Angallassanitsinnilu arfernik takunissatsinnut qulakkeerisinnaajunnaarpugut. Arferillu aalajangersimasuni piniarneqartarnissaannik inatsisiliornissaq Touring Greenlandimit siunnersuutigineqarpoq. Arferilli sumiiffinni aalajangersimasuni piniarneqartarnissaat aalisartut piniartullu kattuffiannit isumaqatigineqanngilaq. Ungasinnerusumut arfanniassagaanni soorunami orsussamik inuttanik assartuinernikkullu atuinissaq eqqarsaatigisariaqarpoq ujaasinissarlu arfernik. Taamaammat orniginanngivippoq. Politikkikkulli aalajangiisoqarnissaa takornarialerisunit neriuutigineqarpoq. Arfanniammi takornarialerisullu tamarmik nunatsinni inissaqarsinnaasut ilimagineqarpoq. Så dem er vi nødt til at holde ud af de områder, hvor vi så Oqarsinnaasariaqarpugut arfeqarfiit aalajangersimasut takornariarfiussanngitsut kultureqarattami. Aammali taakku takornariat ornittagaannut arfanniartassanngillat, isumaqarpunga pisuussutitta avinnissaat sapinngikkipput. Soorunami. Massakkullu allarluinnarmut. Qimmit nappaataat ukioq aallartittoq qimminik 200-ingaannik qeqertami toqqutaasoq akiorniarlugu Naalakkersuisut suliniuteqarput. Qimmilli inuussutissarsiornermi atugassat kisimik tapiiffigineqarlutik akiuussusersorneqarnissaat siunniunneqarpoq. Taamaattoqassappalli nappaatip unitsinneqarsinnaanera qimussertartunit qularineqarpoq. Nunatsinni qimmeqarfiit Kujallersaanni Sisimiuni qimmerpassuit maanna aasaanerani isaasalerlugu sulinngiffeqalereerput. Nappaalli qimmerpassuit toqqutigisartagaat parvovirus sulinngiffeqanngisaannarpoq. Taamaattumillu akiuussutissamik qimmit kaporneqarluartariaqartarput. Kalerriutigineqartarpoq qimmikka kapitikkusuppakka. Taava qassiunersoq nalunaarutigalugit kaporneqartarput. Taavalu allattarpaat inuanullu taanna uppernarsaq kapitissimanermut tunniullugu. Akeqartarpoq. Soorunami. Akiuussutissaq pineqartoq qimmimut ataatsimut 93 koruuneqarpoq. Timotheus Filemonsen Qimussertartut Peqatigiiffianni siulittaasuunermi saniatigut nammineerluni qimmeqarpoq. Qimmillu nappaataannut parvovirusimullu eqqortumik akiuussusersuiniarneq pillugu Naalakkersuisut siunnersuuteqaqqammerput qimminut inuutissarsiutigalugu sulinermut atatillugu pineqartunut. Matumani qimmit qimuttut aalisarnermi piniarnermilu atorneqartartut aamma savaatillit qimmiinik kapuinissat nunatta karsianiit akilerneqassasut. Nuannariinnarluguli qimmillit matumani pineqaratik. Qimmit illersussagutsigit suut kinaassusersiortoqarpa? Taanna kusanarpallaanngitsutut isigaara. Illersuissagunik assigiimmik piniarlik assigiinngitsunik pinnagu. Qimmeq qimuttoq arfinilinnik qaammateqalernissamik tungaanut pitussimaqqusaanngilaq. Assigiimmillu qimmit tamarmik illersuutissamik kaporneqarsimanngikkunik ulorianartorsiortoqartuartussaavoq. Taanna qimmiara napparsimaleruni soorunami qimmiaqqap ilaa pequlilernermini qimmit allat orneqartaartuartarpai. Nappaateqaruni qimmit tunillassinnaavaa taavalu kalummarinnilluni. Taanna pinaveersimatissagutsigu tassa assigiinngisitsineq isumaga malillugu atorneqartariaqanngilluinnaraluarpoq. Inatsisartunili piniarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata immikkoortitsisoqannginnissaa naqissuserpaa. Tassami kalaallit qimmit uani pingaarnerpaat taaneqarsimanerini tusarniit pisimappat taava immikkoortitsineq pinaveersaartussaavoq. Qimmillillumi immikkoortinneqalissappata kinaassusersiorneq aallartinneqassangatinneqarpoq. Kikkut nuannarinnarpoq qimussertartuunersut, kikkut inuutissarsiutigiullugu qimussertartuunersut pilissagutsigit tassa ullut tamaasa aasiit uagutsinnut umilertussaavugut una qimmeqarmiaannarluni qimmeqarpoq una aasiit ukiullarmat atorunnarnani taamatorujussuaq qimmilinialerpoq ilaali ilanngullugit taamaammat torersumik unneqqarissumik aamma taanna aalajangernissaq eqqartugassaavoq. Piniarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen akiuussusersuinissamut siunnerfigineqartumi tunngatillugu oqaaseqartikkusukkaluarparput, tusarniutigineqarnerali tunngavilersuutigalugu oqaaseqarumanngilaq. Tassa taakkua takutissinnaassagut, sapaatip akunnera tulliani tutsiuteqqissaagut, ajunnginniarisi aasarsiorluarniarisilu.